yo tuve una etapa de mucho estrés y estaba sufriendo de brucismo. Y fui a averiguar para hacerme la plaquita de brucismo y me pareció que era muy costosa para lo que podía pagar en ese momento. Y me compré un protector de pelea. Protector de bucal de pelea. Sí, y dormía con eso y fue peor. Obviamente. Bueno, o sea, una locura. Son pacientes en una sección de la jeringa triple que aquí escuchamos y nos juzgamos.